wa Ta'ala atas segala nikmat dan karunia daripada Allah yang sampai saat ini masih kita rasakan kenikmatan tersebut, sekalipun kita jauh daripada makna syukur, tapi Allah masih memberikan kita nikmat-nikmat yang sangat luar biasa untuk seorang hamba, yang mana nikmat tersebut terus-menerus Allah Ta'ala bari supaya memarakakan lawan yang memberi. Kenapa jadi Allah Ta'ala itu kada bosan-bosan, sekalipun maksiat yang kita gawi, sekalipun kelalaian yang kita bari, sekalipun dunia yang kita cari, Allah Ta'ala kada pernah lalai dan kada pernah Allah Ta'ala itu bosan memberi kita nikmat supaya sadar bahwasanya kita itu perlu mengetahui siapa garang yang memberi nikmat. Jakanya handak Allah Ta'ala ketika kita telah menggawi maksiat, langsung diberikan Allah Ta'ala azab, tapi kada. Terus-menerus Allah Ta'ala memberi nikmat supaya seorang hamba itu sadar bahwasanya yang paling patut untuk seseorang hamba paraki itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita jadi hamba Allah Ta'ala yang bersyukur, insya Allah lah. Kayapa supaya menyadarakan bahwasanya itu adalah nikmat, menyadarakan bahwasanya itu nikmat yang kada berhenti-henti, terus-menerus ada itu nikmat, untuk menyadarkannya yaitu ilmu agama. Menyadarakan kita supaya tahu bahwasanya nikmat itu dari Allah adalah ilmu agama. Amunnya jauh daripada ilmu agama, kada bakalan sadar bahwasanya inya setiap hari kada pernah berhenti Allah memberinya nikmat. Ya Allah, mudahan kita jadi hamba Allah Ta'ala yang bersyukur, insya Allah lah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sudah sadar bahwasanya Allah yang memberi kita nikmat, tahu sudah bahwasanya Allah yang memberi kita nikmat, yang diandak di dalam hati itu yang memberi nikmat, jangan nikmatnya. Kenapa garang yo? Makanya Sayyidina Muhammad itu sidin berdoa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Wahai orang yang membolak-balikakan hati, pertahankan hati ulun ini untuk agama Engkau, ya Allah. Jangan sampai yang diandak di dalam hati itu adalah harta. Kenapa garang? Karena hati ini berbolak-balik. Terkadang inya kaini, terkadang inya asalnya bagus aja pang hati nih. Amun kita andak harta itu di dalam hati, ya muqallibal qulub, hati ini berbolak-balik. Kita andak di dalam hati, oh asalnya bagus aja pang, handak menyumbang, beniat handak di jalan Allah, tapi ngarannya hati ini berbolak-balik, timbul kena hati, nah, harta itu inti daripada hidupnya, kayak itu kena tuh. Jadilah kegawian kah, harta kah, hah? Napa pulang yang selain daripada Allah yang ngarannya nikmat jangan diandak di dalam hati. Kenapa garang? Karena hati itu berbolak-balik, terkadang inya karena Allah, terkadang inya karena hawa nafsu. Yang diandak di dalam hati itu seikung aja yang memberi nikmat. Nah, itu andak dalam hati. Amunnya kita andak yang di dalam hati ini yang memberi nikmat, nah, karena yang membolak-balikakan ini yang memberi nikmat, aman am sudah. Tapi amunnya kehidupan kita, kita andak dalam hati, harta kita, kita andak di dalam hati, bini kita, kita andak dalam hati, anak kita, kita andak di dalam hati, napa pulang gawian kita, kita andak dalam hati, kehidupan kita macam-macam diandak di dalam hati, harta kita diandak di dalam hati, lalu cinta lawan nikmat tadi, makanya melupaakan lawan yang memberi nikmat. Orang yang diandak di dalam hati itu yang memberi nikmatnya, jangan nikmatnya. Nikmat tuh banyak kalau lah, banyak nikmat itu jangan diandak di dalam hati, jangan. Apalagi harta, makanya harta tu jar ulama andak di tangan, jangan diandak di hati. Seberataan nikmat yang diandak di dalam hati hanya yang memberi nikmat. Karena hati ini bebolak-balik nah. Asalnya bagus saja pang maandak harta tuh, tapi kena karena syahwat, minta sambat orang lain, inya taandak di dalam hati. Makanya Sayyidina Muhammad itu berdoa lawan Allah, "Ya muqallibal qulub," itu bagus doa itu diamalakan ketika sujud, "Ya muqallibal qulub." Handak sujud terakhir tuh, imbah sembahyang, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Wahai orang yang membolak-bolakakan hati. Nah, hati kita ni bahanu kacau, bahanu gembira. Ha? Amun kita andak misalnya bini di dalam hati, hati kita tuh bahanu kacau, bisa bekelahian tuh. Urang jangan diandak di dalam hati. Yang diandak di dalam hati ini yang memberi nikmat, yaitu Allah. Amun sudah hati ini yang kita andak adalah Allah, Allah kena yang mengolah hati kita ini ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu yang paling bujur. Di hati kita hanya Allah. Jadi nikmat-nikmat berataan tu kena meingatakan kita lawan Allah. Melihat duit, mengingat kita lawan Allah. Mengingat gawian, meingatakan kita lawan Allah. Mengingat kehidupan kita, meingatakan kita lawan Allah. Melihat nikmat-nikmat, meingatakan kita lawan Allah. Kenapa garang? Karena inya andak di dalam hatinya Allah. Lain nikmatnya inya andak di dalam hati. Ya Allah, mudahan kita kawa maamalakan, insya Allah lah. Itu bawa bulik nih tuh nah, bahwasanya andak di dalam hati itu hanya Allah. Yang kedua, andak di dalam hati orang yang menyampaikan kita kepada Allah, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa garang? Karena seluruh nikmat-nikmat yang kita apa tadi? Yang kita dapat daripada Allah, nikmat napa aja kada bukah, kada lari daripada keberkahannya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang ada yang karam lawan Baginda Muhammad, baca salawat, hatinya itu ingat terus lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu pasti kena menyampaikan inya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hah? Tanda orang maandak Sayyidina Muhammad itu di dalam hatinya, tanda-tandanya orang itu maandak Sayyidina Muhammad di dalam hatinya, yang pertama, inya muntungnya dimudahkan Allah untuk sering membaca salawat kepada Baginda Muhammad. Itu tanda-tanda di dalam hatinya itu ada Sayyidina Muhammad. Muntungnya tuh dimudahkan Allah untuk selalu berselawat kepada Baginda Muhammad. Yang kedua, inya itu istiqomah di dalam menuntut ilmu yang emang ilmunya itu membawa inya kepada Sayyidina Muhammad dan membawa kepada Tuhannya Sayyidina Muhammad. Maksudnya istiqomah inya menuntut ilmu. Yang ketiga, apabila inya sadar bahwasanya kehidupannya itu membawa kepada Sayyidina Muhammad, inya kada bakalan bukah daripada kehidupan itu, kada bajauh bahasanya. Sudah tahu di tempat, misalnya tempat di situ rami orang menuntut akhirat, menuntut akhirat, ada di situ tempat gasan berdakwah maumpati dakwah Sayyidina Muhammad. Becabur jua umpat nih, bekecimpung jua umpat berdakwah di jalan Sayyidina Muhammad, lalu ampih. Jangan. Kenapa garang? Karena kadada napa-napanya perjuangan kita lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Yang keempat, tanda orang tersebut di dalam hatinya ada Sayyidina Muhammad, gawian napa aja yang berbau ibadah, inya niatakan gasan membahagiakan hati Baginda Muhammad. Menuntut ilmu nang kaya ini, ya Allah, mudahan hati Baginda Muhammad himung. Sembahyang, ya Allah, mudahan hati Baginda Muhammad himung. Baca salawat, ya Allah, mudahan hati Baginda Muhammad himung. Bamaulitan, ya Allah, mudahan hati Baginda Muhammad himung. Ya Allah, mudah-mudahan hati Baginda Muhammad gembira malam hari ini, insyaallah lah. La ilaha illallah. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala. Napa jar? Keyakinan ahli sunnah ialah bahwa suatu peristiwa kecil maupun besar tidak terjadi melainkan dengan keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Buliki sedikit. Ya, kehendak, keinginan, dan kekuasaannya, dan segala perbuatan hamba yang baik maupun yang buruk adalah ciptaan Allah. Yang baiknya kah, yang buruknya kah, itu adalah ciptaan Allah. Tapi yang buruk jangan dinisbahakan lawan Allah, sekalipun ciptaan Allah. Setelah itu, nah itu kalau lah. Setelah itu mereka menuntut diri mereka untuk mematuhi perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan tidak mengizinkan baginya untuk meninggalkan sesuatu darinya. Itu, inya kada handak dirinya itu supaya dirinya itu tacabur ke jurang maksiat kepada Allah Subhanahu. Amunnya tacabur pang, maka mereka paksa diri mereka untuk meninggalkan dan menjauhi hal-hal yang dilarang. Jika mereka melakukan sesuatu darinya, maka mereka bertaubat dan beristighfar kepada Allah. Dirinya tu kada handak asalnya tu nah berbuat maksiat, tapi amunnya tagawi jua pang maksiat, tagawi jua maksiat nih, akhirnya mereka diberikan Allah Ta'ala cepat hatinya untuk bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Ya Allah, mudahan dengan berkat majlis-majlis nang kaya ini nah, sebulanan ini pian majlis banyak di kampung nih, mudahan nih karena banyak majlis ini nah, dosa-dosa kita habis berataan. Banyak kalau dosa, mengaku aja kita banyak dosa. Banyaknya majlis menghapusakan banyak dosa. Satu majlis yang dihadiri lebih afdal, khairun min ibadati umrik, lebih baik daripada beribadah seumur hidup, jar Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Ya. Apalagi di sini ada majlis, di sana ada majlis, di sini ada majlis. Kenapa garang? Ya, mudah-mudahan kita yang banyak dosa ini diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ya, acara-acara nang kaya ini handak membahagiakan hati Baginda Muhammad. Sesuatu yang membahagiakan hati Baginda Muhammad pasti membuahkan hasil ampunan Allah. Ibadah yang menghasilkan hati Baginda Muhammad senang. Natijahnya napa? Natijahnya pasti dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan? Ini masalah qada dan qadar inilah, ya, penting banar. Orang yang mengamalkan ahli sunnah wal jamaah, ya, orang yang alirannya itu adalah ahli sunnah wal jamaah, mereka itu berusaha ada bisi ikhtiar. Baikhtiar, jangan nang kada baikhtiar tu kada ahli sunnah wal jamaah, kadada ikhtiar jarnya. Pokoknya yang aku gawi ini gawian Allah, kadada ikhtiar handak betaubat, kaya apa handak Allah Ta'ala ampuni? Bedosa aja, kadada ikhtiar handak minta ampun, nya kena ada ja Allah Ta'ala jar maampuni aku jar. Hah? Allah Ta'ala tu maha baik aja. Kada mau nang kaya itu, harus ada ikhtiar, aku harus begawi-gawian jar. Kena dapat datang aja duit, coba akan. Ini banyu nah. Biarnya situ jar kena, kada usah dibuka, kada usah diparakakan, kenanya datang sorang ka muntung. Itu bungul ngarannya. Hah? Setahunan seumur hidup menjadi diamakan kaya ini kan. Kada bakalan baparak. Ya. Ikhtiar kita kada usah yang masalah agama gin lah, masalah keseharian aja gin kita harus baikhtiar. Ini nah, buka dulu. Mbah tu dilihati pulang, kalau pina ada samut. Mun ada samut kada mau jua diminum. Hah? Dicium dulu, kalau pina oli. Hirangnya ini kalau warnanya oli, kalau pina oli. Mbah tu dirasai pulang, jangan ditaguk langsung. Munnya dirasai pang ikhtiarnya nih. Nah, bismillah. Kaya ai kopi taguk ja. Nah, itu nggak hanyar dapat, hanyar taminum kopi. Kadanya mau pang, kada baikhtiar. Maginnya ai urusan agama, amunnya handak masuk ke dalam surganya Allah, baibadah, itu ikhtiarnya. Amunnya kada handak masuk ke dalam api neraka, jauhi maksiat. Nang kaya itu ikhtiarnya. Amun masalah sehari-hari aja kita tuh suruh ikhtiar. Hah? Maginnya ai urusan agama, kada mau orang itu masuk ke dalam surga kecuali jalurnya ibadah maumpati baginda Muhammad. Kita ji namunnya handak maulah baju tuh, barang ini jajar. Maulah kadada ikhtiar. Arau tasuruk baju babinian. Inya babarang aja tadi. Ai bisi jua ikhtiar kalau bapilih yang ini jar ukurannya L. Kada mau pang kaya Rahman nih ukurannya S. Kada sadang. Hah? Ikhtiar kalau lah, nah, nang kaya itu aja baikhtiar maginnya ai urusan agama. Itu ahli sunnah wal jamaah. Contoh nang kaya Sayyidah Khadijah, ikhtiar sidin nah bagus banar. Ini harus diamalakan, diulang-ulang terus. Sayyidah Khadijah itu ketika sidin handak meninggal dunia, "Assalamualaiki ya Khadijatul Kubra." Sidin tu nah ketika sidin handak meninggal dunia, membisiki ke anak lawan Sayyidah Fatimah nih, "Nak, sini nak." "Napa, Ma?" "Aku nak ai supan nah handak bapadah lawan abah ikam." Kan ada ikhtiarnya jua bapadah lawan anak. Hah? Tapi kenapa jar ulama jadi Sayyidah Khadijah tu supan bapadah lawan Baginda Muhammad, jadi bapadah lawan Sayyidah Fatimah? Jar ulama, saking perhatian dan cintanya Sayyidah Khadijah lawan Baginda Muhammad, kada handak kalau pina permintaan sidin itu mangalihi Baginda Muhammad. Nah, buhan babinian tu nang kaya itu jua harusnya. Jangan tapi bapinta-pinta lawan laki. Kasian laki, abahnya kita umroh jar. Uma duit pas-pasan handak umroh. Mau kepala laki. Kada kawa nang kaya Sayyidah Khadijah, ainguhannya barang. Ainguhannya nang kaya Sayyidah Khadijah, jangan tapi bapinta-pinta macam-macam. Ya. Meminta jua pang, tapi dilihati dewasa sudah meminta, "Oh, ini lakiku lagi gajihan nih, kita amunnya, amun aku bawai membakso hakun nih saku." Nah, nang kaya itu ayu ja. Inya imbah gajihan, amunnya lagi apa bahasanya nih? Apa? Bulan tuha. Bulan tuha membawai ke mall, nyanyuk kepala laki. Kan bisa-bisa kaya itu nah maksudnya tuh nah, bisa-bisa. Hah? Sayyidah Khadijah aja kenapa jar saya, "Aku supan nah bapadah lawan Baginda Muhammad," kenapa garang? Kada handak kalau pina mangalihi Baginda Muhammad. Han? Han itu Sayyidah Khadijah. Berarti ikhtiar sidin. Apa garang ikhtiar sidin? "Wahai Sayyidah Fatimah, aku takutan nah." Adakah keganangan nang kaya itu kita? "Aku keganangan kalau pina aku diadab Allah dalam kubur." Ini masalah akhirat nih nah, ikhtiarnya nah. Napa jar? "Aku takutan kalau pina aku diadab Allah dalam kubur. Pintaakan pang surban abah ikam tu nah. Pintaakan pang surban Baginda Muhammad, aku handak jadiakan kafan. Kalau pina dengan berkat Baginda Muhammad, Allah Ta'ala jauhakan aku daripada adab kubur." Kan ikhtiarnya, kayapa sudah Sayyidah Khadijah tu urangnya? Malaikat Jibril aja minta salam, mengucapkan salam lawan Sayyidah Khadijah. Allah mengucapkan salam lawan Sayyidah Khadijah. Tetap aja sidin baikhtiar minta berkah lawan Baginda Muhammad, berkah napa? Ini nah imamah sidin supaya jadi apa? Jadi apa nih? Jadi kapan? Kan? Ikhtiarnya orang-orang besar kaya itu. Hah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maginnya kita nih nah yang banyak dosa nih nah, ikhtiarnya hadir majelis ilmu. Banyaki baca salawat, istighfar sehari 100, jangan kada terbaca. Nitu ikhtiar kita tuh bubuhan ahli sunnah wal jamaah. Jangan kaya kena Allah Ta'ala maampuni aja jar. Mau ya apa handak baistighfar lamun nang kaya itu? Keyakinan kita Allah Maha Pengampun tu bagus, tapi harus ada ikhtiarnya. Napa? Membaca istighfar. Jangan kada baca istighfar. La ilaha illallah. Apalagi kita ini sudah parak nih bulan puasa nah. Bulan puasa, bulan ampunan. Bulan ampunan, ya Allah, mudahan kita sebelum bulan puasa sudah habis dosa-dosa kita, dan di bulan puasa kena Allah Ta'ala naikakan derajat kita, insya Allah, dan mudah-mudahan kita ditulis oleh Allah Ta'ala tu malam pertama di bulan puasa itu malam nadrah, pandangan Allah. Amunnya kawa malam pertama itu di masigit. Amunnya di rumah jua baibadah. Malam pertama bulan puasa itu malam nadrah, pandangan Allah. Maka jar, siapa yang dipandang Allah di malam pertama di bulan Ramadan, Allah Ta'ala kada bakalan maadab selama-lamanya. Tagawi jua maksiat, pasti mudah kena inya handak baistighfar lawan Allah. Nah, itu. Malam pertama, jangan kada tarawih. Tarawih ni di bulan puasa aja ada. Hah? Tarawih, jangan kada tarawih. Seberat apapun kita beribadah kepada Allah, mati-matian kita beribadah kepada Allah, hancur awak kita beribadah lawan Allah, kada sebanding dengan satu hembusan nafas ketika Allah memberikan kita kesempatan untuk hidup. Jaka tidak mati am sudah. Hingak sekali gin. Beribadah mati-matian, hancur awak beribadah. Hah? Napa lagi mun kada hancur awak tu beribadah, saking ahli ibadahnya hancur. Kada sebanding dengan satu hembusan kesempatan kita untuk hidup. Kan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi pesan untuk bulan puasa, untuk menyambut bulan puasa, yang pertama, baniat dalam hati, aku handak berpuasa sebulanan. Umpati ja dalam hati nah. Ya Allah, untuk menyambut bulan puasa, ulun baniat kada meninggalakan tarawih sebulanan, kada meninggalakan puasa sebulanan. Ulun handak setiap hari membaca Al-Quran. Baniat ja, umpati dalam hati ni nah. Ya Allah, sebelum bulan Ramadan datang ni nah, baniat napa? Ulun baniat handak mengkhatamakan Al-Quran. Kada jua, kada kawa jua khatam jar. Baca qul huwallah tiga kali khatam. Ulun khatam jua guru ai jar. Hanya khatam baca qul huwallah tiga kali. Bah, nini nah. Ini pengoler nini. Berusaha ai dulu, yang penting baniat dulu kita. Amunnya niat ada, ditulis sudah niat itu bagus nah. Napa tadi niatnya? Saja ku baniat nah, sebelum masuk bulan Ramadan, ulun handak puasa sebulanan. Ya Allah, ulun handak tarawih sebulanan. Ya Allah, ulun handak amunnya kawa membukaakan urang puasa, paling kada bini lawan anak di rumah. Nang bini memasakakan laki, menyiapakan apa nih? Menyiapakan apa nih, hidangan, baniat handak membukaakan laki. Masing-masing tuh baniat. Mbah tu pulang, aku handak baniat membaca Al-Quran, amunnya kawa baniat khatam sekali barang khatam. Oh, khatam tahun ini aku handak hadiahkan pahalanya gasan mama. Oh, khatam yang bulan tahun yang akan datang hadiah gasan abah. Amunnya kawa dua kali khatam. Khatam pertama hadiahakan gasan abah, khatam yang kedua bariakan gasan mama pahalanya. Uma himung banar. Nah, yang sudah meninggal dua kali amunnya kawa khatam. Bahkan ulama kita menyambat bahwasanya berdosa bagi seorang umat baginda Muhammad amunnya setahunan itu kada pernah mengkhatamkan dua kali khatam. Dua kali khatam. Berdosa, termasuk orang yang maabaiakan Al-Quran. Ai bulan puasa barang ayo lakasi. Bulan puasa. Ini kada hanyar Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, menguap sudah. HP babunyi. Kreng, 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 kreng. Buka WhatsApp dulu. Setengah jam dah buka WhatsApp tuh. Eh, mana tadi jar? Sadaqallahul azim. Hanyar Alif Lam Mim. Kan setan ni harat banar, pian, hawa nafsu ni nah bujur pang setan. Setan tuh kena dibelenggu bujur aja pang, tapi hawa nafsu ni harat pada setan. La ilaha illallah. Itu yang pertama. Yang kedua, baniat handak membayar zakat fitrah. Hah? Ya Allah, ulun kena handak membayar zakat fitrah. Jangan kada dibayar zakat fitrah. Dan pulang, yang paling banyak pertanyaannya lawan ulun, biasanya amunnya bulan Ramadan berapa tahun ni nah, bolehlah guru jar menjual zakat fitrah? Itu paling banyak pertanyaan deh. Kada boleh menjual zakat fitrah. Zakat urang tu kada boleh dijual, habisakan. Amunnya sudah berataan tabagi, boleh ke kampung sebelah. Habisakan karena ampun urang. Amun handak detail lagi, datangi ke rumah pembahasan ini. Banyak mana yang batakun pang, jadi ulun sampaiakan ini nah. Hah? Kalau kena ada pulang betakun, jadi kada usah betakun lagi kenanya. Boleh kada jar? Sudah sampaikan kada boleh dijual. Amunnya pakai duit pang bejakat jar. Sediakan kayak ininya nah, solusinya nah lah. Ini jakat urang, sudah urang bebayar zakat baras sudah nih. Buhan panitia sediakan di sini baras yang dijual. Pian komunikasi lawan bebuhan yang bejual baras. Nah, aku nah, kena menelpon ikam, antarakan kena berapa ikung orang nah, berapa ikung orang, tapi ada baras yang cagar dijual, lalu inya menukar lawan panitia, lawan amil menukar, misalnya berapa, 4 mud nukar. Nah, imbahnya nukar kena niatakan inya di situ, andak yang di sini, jangan yang di sini diputar-putar. Ini jakat urang sudah yang di sini, ini kada boleh dijual nih ampun urang nih. Amun handak buhan amil sediakan baras di sini nah. Sediakan baras misalnya, nah maambil di tukang baras nih, maambil misalnya dua balik ke maambil nah, dua balik, kena berapa inya terjual, julung duitnya lawan inya kena. Yang penting inya ada, kalau pang urang tuh manu koler menukar. Handak duit aja jar. Ada jua nang kaya itu. Jadi kita sudah ada stok gasan dijual, tapi jangan menjual yang jakat urang. Kita bisi stok nah, nih baras yang cagar dijual nih. Nah, itu aja jin sudah tuntung lah. Solusinya, itu semalam ada yang di mana tuh, di daerah parak sini jua pang, kada usah disambat jin, di sana tuh nah. Solusinya nang kaya itu aja ulun sampaiakan. Alhamdulillah berjalan lancar sudah nang kaya itu. Kada boleh. Nang ini pang, nang ini kada boleh dijual yang ini. Harus dihabisakan sampai habis malam itu jua atau pagi sebelum sembahyang Idul Fitri. Harus habis sudah. Karena ampun urang. Itu hak sudah, haknya fakir miskin. Itu niat yang kedua. Niat yang pertama tadi puasa setahun sebulanan, mbah tu pulang bayar zakat, pulanglah zakat fitrah, dan berniat mulai detik ini berniat jua nah, handak menghidupakan malam hari raya dengan ibadah kepada Allah. Nah, itu. Nah, amunnya ini kebanyakan tersalah jua nah. Biasanya ini yang sudah khususan yang misalnya lakinya meninggal. Kada tersalah pang lah, tapi ya kurang paham aja. Tersalah tuh kada pang. Napa gerang? Kebiasaannya amunnya ziarah kubur, dia ziarahinya kuitannya bedahulu, wahai bebinian yang sudah bisi laki, laki pian meninggal, hak inya lebih besar daripada kuitan pian. Ini kada menziarahi kuitan, nang laki kada diziarahinya, beri muar baharinya jar. Urus aku sih. Jangan, hak laki itu lebih ganal daripada kuitan. Ziarahi dulu laki, imbah ziarah laki, ziarah kuitan. Amun anu pang guru, kuitan dulu jar hanyar laki, aja kada apa-apa jua pang. Tapi jangan sampai kada taziarahi laki. Misalnya laki di mana nih, di Pelaihari, kuitan misalnya Sungai Danau, lalu koler, mau ke Sungai Danau aja jar, koler karena jangan, ziarahi dulu. Amunnya handak jua Sungai Danau ziarahi, di Pelaihari ziarahi jua laki, jangan kada. Kenapa gerang? Hak seorang laki itu lebih ganal bagi bini daripada kuitan. Mun sudah meninggal dunia tu, amunnya kawa tartib Fatihahnya tu bedahulu laki dulu, Al-Fatihah ila ruh laki unda bin fulan, hanyar kuitan. Kenapa gerang? Karena bagi bebinian yang sudah kawin, hak seorang laki itu lebih ganal daripada kuitan. Han, banyak pian lah saksiakan ja orang bebinian tu ahli ibadah, bebinian tu ahli majlis, bebinian tu ahli selawat. Kanapa sakaratul mautnya ngalih banar? Banyak katulahan lawan laki. Banyak katulahan lawan, ayu jar, mbah, nah kaya apa ini, jangan diikutani. Ini memberitahu ni karena sayang lawan umat Baginda Muhammad. Hah? Hati-hati. Pian tu lah takutan kalau aku tulahan lawan kuitan, takutan banar kalau lah. Harusnya lebih takutan lagi, takutan katulahan lawan laki. Wah, himung am bubuhan lakian ni dilawanakan. Buhan lakiannya pulang. Bubuhan pian gin ngalih jua kena sakaratul maut. Kenapa kah? Kenapa gerang? Karena kada manyangui keluarga ilmu. Han, pulang ayo. Lawan kada menafkahi zahir batinnya. Hah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Harus seimbang, harus seimbang. Yang laki bakti lawan nang bini, lawan anak, nang anak lawan nang bini bakti jua lawan lawan laki, supaya apa garang, supaya bujur tu nah, bujur. Nang kaya itu yang dilajari. Nang Sayyidah Khadijah aja nang kaya apa nanti nang kaya itu pang. Baginda Muhammad pulang nang kaya apa lawan Sayyidah Khadijah, nah nang kaya itu pulang. Panutan kita Sayyidina Muhammad, panutan kita bubuhan bebinian Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ya Allah, mudah-mudahan kita kawa maamalakan, insya Allah. Ini mungkin penutupan sementara, insya Allah kena di bulan Syawal pulang kena, insya Allah lah. Di bulan Syawal pulang kena kita bamajlisan, insya Allah. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, sehat badan, insya Allah, dalam taat beribadah kepada Allah, dan mudah-mudahan kita kawa maamalakan ilmu yang dibawa oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sebelum datang Ramadan, ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa keluarga jiran kami, ya Allah. Ampuni, ya Allah, dosa orang kampung kami berataan, ya Allah. Ampuni dosa umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum, maksudnya sebelum masuk bulan suci Ramadan. Terakhir, baniat pulang napa? Baniat handak menghidupakan malam-malam Ramadan dengan qiyamul lail. Guru Ali di sini adalah Guru Ali qiyamul lail. Hah? Ada ya kalau kami qiyamul lail. Nah, di Al Hidayah ada aja jua, apalagi malam yang ke-10. Malam ke-10, malam 10 akhir. Nah, malam 10 akhir tuh munnya kawa, nah, beribadah, baniat itu jua. Ini amunnya sudah baniat oleh ini nah, oh, sudah ditulis Allah Taala pahala. Tinggal maamalakan aja lagi kena di sana, berlipat-lipat ganda lagi pahala kita berataan. Bisirrin Nabi walin Nabi, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal adzim.